Kumbexani hi ta continue ka all night prayer leyi. Halleluya, amen. Hinkwaswo swi tirhela ku lulama. Na swi vona ku miri leyi se yi karhele, na ntlhamfi le ku baseni ematimbeni. Halleluya. Amukela malandza ya Xikwembu lava nga kona xikarhi ka hina, na lava nga chumayela, na lava nga famba, hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Aleluya. Ha khensa eka vandyangu loko mi ta va mi pfule tinyangwa ta n'wina, hi ta na hina va vhuma, hi ta titwisa aka siku ra namuntlha. Praise the Lord. Amen. Halleluya. Amen. Manana nkuna, na n'wina ha mi khensisa mawaku. N'wina mi nga tswala vafundhisi. Aleluya. Amen. A swi na matimba, hi swi beleni. Amen. I mhani wa mina, mhani va mhana Peace, va ni hlayisile swinene ngopfu. Aleluya. Amen. Minkarhi yin'wanyani breakfast a ni dya, ni vula ku a va ni pfuna hi swa ti-breakfast. Va hi marito yan'wana ringeta ku kombisa ku va ni hlayise ngopfu. Praise the Lord. Aleluya. Siku rin'wani ni va landzini hi vhiki ro hetelela, va swi tiva mina vo a share swinene, ni ku hi va vitana mhani wa Maxele, ku mhani wa Maxele, namuntlha no yi kombela breakfast, ni kombela breakfast ro hetelela. Ende hikunene va yi endlile hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Aleluya. Se ni nga vula ku mhani wa Maxele, na khensa Xikwembu xi swi vonile, xi mi katekisa ku ya amahlweni hi vito ra matimba ra Yesu. A hi khomanile, ene pfumela sweswi ha ta khomana ku ya mahlweni. Aleluya, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu. Amen, Amen. Halleluya. Va ri i vusiku byo celebrate, hi ya ku celebrate because van'wana already va receivile, van'wana a va karhi va deliveriwa, mimoya a yi karhi yi famba, madimoni a ya karhi ya famba. Xana we are free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Swi vula ku hi tshunxekile, because when the Son of Man set you free, we are free indeed. So hi fanekele hi celebrate, hi fanekele hi fambela henhla, hi fanekele hi smile, hi fanekele hi khola, hikuva ni tshunxekile. Swa khale swi hundzile, i endla leswintshwa, ni famba na leswintshwa, ni hanya vutomi lebyintshwa in the name of Jesus Christ. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tlangelani Yehovha loyi Ululamile. Yehovha loyi. Ululamile. Tlangelani Yehovha loyi. Ululamile. Ululamile Yehovha loyi. Ululamile. Xana n'wina u mi teke kwini? Eka. Ngopfu. Amen. Halleluya. Laha u fanekele u celebrate, a ku fanekele ku chanchuriwa, hikuva Yehovha u swi endlile kale ka ndyangu wa ka n'wina, u swi endlile kale ka ministry ya wena, u swi endlile kale ka tiko ra wena, u swi endlile kale ka rihanyo ra wena, u swi endlile. Yehovha, what is impossible with man? With God all things are possible. Oh, hallelujah. Yes. Amen. Amukela mani, amukela hi vito ra matimba ra Amen. Amukela ka xihoko ka online prayer. Yes. Hi vito ra matimba. Nandza wa Xikwembu, mo ni vula ku ri leswiya Xikwembu xi nga swi reveal aka n'wina, swi kahle nkarhi wun'wanyana ku confirma, ku endlela ku ri ku ri Xikwembu xi le ku tirheni, ku xi va tirhisa mo ku ya amahlweni. Praise the Lord. Amen. I swilo leswi hi nga kota ku swi notice ku swi le ku endlekeni. Halleluya. Se hi khensa Xikwembu loko xi ta va xi mi tirhisini na n'wina ku hi byela timhaka ta Xikwembu, leswaku hi ta kota ku va hi khomelela ku ya amahlweni. Praise the Lord. Amen. A hi ri kusuhani na n'wina, swin'wana mi swi vonile, mara leswi mi nga swi vula sweswi hi ku pfuna hi moya wa Xikwembu i ntiyiso. Praise the Lord. Mara hi khensa marito ya ku tiyisiwa leswaku hi ta ya amahlweni. Amen. Halleluya. Amen. Kombela mi hi khongelela hi vito ra matimba ra Yesu. Inkomu Xikwembu xa hina. Father, we give you glory, we give you adoration, for you deserve it. Baba, yime mahlweni ka n'wina, laha ku ta twa n'wina mi vulavula hi rito ra n'wina, mi tirhisa nandza wa n'wina. Hina hi tiyimisele, Jehovha, ku ta yingisela hi tlhe hi ya endla. Evitweni ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Amen. Halleluya. Amen. Hosi Xikwembu xi ta a hi hlayeni katsongo eka Matthew chapter 2, Matthew chapter 2 from verse 1 ku ya ehansi. Hi vule ku malandza ya Xikwembu ha mi amukela hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu. Matthew chapter 2 from verse 1 ku ya ehansi. Yi ri, kuteloko Yesu a velekiwile eBetlehema wa Yudiya. A hi nge eBetlehema wa Yudiya. EBetlehema wa Yudiya. EBetlehema wa Yudiya. EBetlehema wa Yudiya. Hi fanekele hi tlhela hi swi etela phela. Aleluya. Amen. Leswaku na vurhongo byi ta kota ku famba. Kwini? EBetlehema wa Yudiya. Praise the Lord. Amen. And then yi ri enkarhini wa Hosi Heroda. Amen. Tintlhari ta le vuxeni ti fika eYerusalema. Halleluya. Amen. Tintlhari ta le kwini? Ta le vuxeni. Halleluya. Amen. Xikwembu xi lava vanhu lava nga na vutlhari hi timhaka ta gospel. Ku laveka vanhu lava nga ta na vutlhari bya tilo, lava va nga ta va na vutlhari bya leswaku loko ku ri hi ri ka xiyimo lexi hi nga le ka xona kumbe tinyimpi leti hi nga le ka tona, ku fanekele ku organiziwa swikhongelo swa vusiku hinkwabyo. Halleluya. Amen. Ku laveka vanhu lava va nga ta na vutlhari hi timhaka ta gospel leyi mina na n'wina hi nga le ka yona. A ni vulavuli hi vutlhari bya swilo swa le misaveni, because vutlhari bya misava a ku na lomu byi hi yisaka kona. Halleluya. Praise the Lord. Mara ku laveka vanhu lava va nga ta va na vutlhari, ku laveka vanhu lava nga le ka worship team lava va nga ta va na vutlhari aka area liya va nga le ka yona ya worship team, leswaku loko worship team ya hina ya mahlweni, hi nga swi endlisa ku yini, hi nga antswisa ku yini leswaku worship team ya hina yi va na matimba ya amahlweni loko. hi yimbelela vanhu va hola loko hi yimbelela madimoni ya famba loko hi yimbelela swidyiso swi famba ku laveka vanhu lava xikwembu xi nga ta va nyika ti-ideas ta leswaku hi yisa ku yini emahlweni xikwembu xi lava vanhu lava va nga na vutlhari bya tilo a hi beleni yesu kreste mavoko. Hallelujah. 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 Eka calling ya wena hi fanekele va na vutlhari. Loko mi nga tlharihi Sathana xi ta ku ba Juda. Hallelujah. Amen. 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 Ku laveka vutlhari. Amen. Va byeleni ku vutlhari. Vutlhari. Ni twa vanhu va ku tala va sola vaprofeta ka ku tala. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Va ku nkulukumba luya a nga tirhisi wisdom. Wo vulavula swin'wana na swin'wanyana emahlweni ka vanhu. Ku laveka vutlhari. Hallelujah. Ku laveka wisdom. Yi ri tintlhari ta le vuxeni ti fika eYerusalema. That is why vutlhari byi hi pfuna ku na loko va hi pfukela matimba ku nga va ku ri kerekeni ku nga va ku ri akaya mara ku na vutlhari lebyi ni nga byi receiver kusuka ekaya tilweni ni kota ku va ni dila na xiyimo xexo. Tin'wani ta tinyimpi a ti lavi mavoko for nyimpi leyi a hi ya hina i ya Yehovha. Not by mighty, not by power, oh by the Spirit of the living God. Loko no pfumala vutlhari na la Sathana yi ta tlanga hi vutomi bya mina. Loko no pfumala vutlhari a ku na lomu nga ta kona ka ministry ya mina. Loko no pfumala vutlhari ni ta panulula eka ndyangu luwa. Loko no pfumala vutlhari ni ta tshika. Haleluya! Ku laveka vanhu lava nga ta va na vutlhari. Va byeri ku a hi hlamuli xin'wana na xin'wanyana, a hi vulavuli xin'wana na xin'wanyana, a hi jaheleli ku hlamula, hi tekele ka Tata wa hina Yesu Kreste wo tsala ehansi. Swin'wana swi lava hi yimanyana hi twa moya ku yi ri yini. Ku laveka vutlhari in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Remember, hi le ka vusiku bya ku celebrate. Hi hlangane na swo tala eka lembe leri. Haleluya. Yi ri tiku yi kwihi hosi ya Vayuda leyi velekiweke xana? Amen. Haleluya. Yi ri tikwini yi kwini hosi ya Vayuda? Praise the Lord. Leyi yi velekiweke xana? Xikwembu xi lava vanhu lava va nga ta va na swivono. Amen. Twana tintlhari ta le vuxeni loko ti fika eYerusalema ti vutisa xivutiso. Amen. Haleluya. Ti vutisa xivutiso ti ri yi kwihi hosi ya Vayuda leyi yi velekiweke? Xana n'wina ma vona na? Amen. Amen. A ni vuli n'wina. Ni loko ku chumayeleni. Xana n'wina ma vona ke? Amen. Amen. Ku laveka vanhu lava va nga ta vona va ma vona kule. Amen. Lava Xikwembu xi nga ta va pfula mahlo ya ximoya va kota ku nothisa ku ku na swin'wana swa matimba swi nga kona eka ndhawu leyi. Ku laveka kereke leyi nga ta kota ku nothisa The man of God loyi a nga kona endzeni ka kereke. Ku laveka ministry kereke leyi nga ta kota ku notice hi le ka nkarhi wa December wo nyikana tinyiko. Ku na van'wanyana a va na swona mara ni fanekele ni va na xivono eka mhani wo karhi, ni va na xivono eka ndyangu wo karhi, ni va na xivono eka sesi wo karhi. There is a need. There is a need. But God wanna use you to fill that need. A beleni Yesu Kreste mavoko. Yi kwini hosi ya Vayuda leyi velekiweke? Aleluya. Amen. Aleluya. Xana ma vona ke? Xana ma vona n'wina ke? Xana ma vona ke? Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tintlhari leti a ti lo byela hi munhu ti lo vona. Va byele ku pfuleka mahlo. Mahlo ya wena a ya pfuleki. Ku na leswikulukumba emahlweni ka wena. Mahlo ya wena a ya pfuleki. I khome gold emavokweni ya wena. Mahlo ya wena a ya pfuleki. I khome healing ya wena. Mahlo ya wena a ya pfuleki. I khome ku tlakusiwa ka wena. Mahlo ya wena a ya pfuleki. I khome swa tala swa matimba leswi swi fihliweke leswi a wu nga swi tivi. For the word says, call unto me. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Yi kwini hosi? Leri hi le ka December. A hi karhi hi appreciate vafundhisi. Mhani luya ke. Sesi luya ke. Ndyangu luwa ke. N'wana luya ke. N'wana yunifomo ya xikolo a nga na yona lembe leri taka. Ni nghena hinkwako. Hallelujah. Amen. Ni toucha ti-area hinkwato. A swi nge endliwi ntsena endzeni ka kereke. Na wena u kereke. Ntempele ya wena. Miri wa wena i ntempele ya Xikwembu. Xikwembu xi akile aka wena. Xikwembu xi lava ku tirhisa wena ku supplya ti-needs ta n'wana luya. Luya vatswari va yena a va na mhaka na yena. Lavaya vo famba va ya tigigini, mara wena i fanekele va na xivono leswaku n'wana luya a kota ku ya mahlweni. Halleluya. Ku na vana vo tala lava a va swi tivi va ta swi ndlisa ku yini. Vatswari va vona va ha khomiwile hi swilo swa misava, mara mahlo ya hina ya fanekele ya pfuleka. Loko hina hi acta, va ta vona Xikwembu lexi nga kona aka hina. A va koti ku ta na le kerekeni hi mhaka ku na hina hi tlhela hi va hlekula, hi tlhela hi famba hi vulavula hi vona, hi tlhela hi famba hi va tseketsela. Mara ku laveka munhu loyi a nga ta vona need. Ku fana na wansati eka tihosi, a ku ku na nandza wa Xikwembu, a hi lunghiseni yindlu ya le henhla, hi veka tafula na hinkwaswo. Ku laveka kereke, ku laveka vanhu, ku laveka nandza wa Xikwembu wa xinuna na wa xisati loyi a nga ta va na xivono. Halleluya, halleluya, amen. A hi voneni. A hi pfumeleni ku vona. Praise the Lord. Tintsumi leti ta ni tsakisa ti ri yi kwihi hosi ya Vayuda? Praise the Lord. Leyi velekiweke xana? Hikuva hi vonile nyeleti ya yona kwini? Le vuxeni. Amen. Amen. Kutani hi tile ku ta yi gandzela. Aleluya. Loko munhu va n'wi gandzela va kombisa ku n'wi xixima. Haleluya. Va kombisa ku n'wi acknowledge. Praise the Lord. Ni kombisile ku hambi hala handle hi nga swi endla hi ndlela ya ku va hi pfunana loko ha ha ri ka season leyi hi nga le ka yona. Praise the Lord. Ku va na laha ni nga ta vona kona ni endla xa n'wanchumu. A hi beleni Yesu Kreste mavoko. Loko ya emahlweni yi ri loko hosi Heroda a swi twa a tshuka ngopfu. Haleluya. Loko hosi Heroda a swi twa a endla yini? A tshuka ngopfu. Na vona vaaki va Yerusalema va endla yini? Va tshuka hinkwavo. Haleluya. Amen. Haleluya. Yi ri rito ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona. Yi ri lava leswaku hi famba swin'we se hi ya ku heteni ende hi ya ku khongeleni. Praise the Lord. Yi ri loko hosi Heroda a swi twa. Haleluya. Mimoya hinkwayo, vuloyi hinkwabyo, valala va hina. Praise the Lord. Lava va nga swi twa. Amen. Hi ri mimoya hinkwayo ya le swibakabakeni, mimoya ya le malwandle, mimoya ya le tintshaveni leyi nga swi twa. Haleluya. Leyi nga swi twa kutani yi khunguvanyeka. Aleluya. Makungu ya vona a ya nge tirhi. A. Ehenhla ka wena tanihi n'wana wa Xikwembu. A hi beleni Yesu Kreste mavoko. Leswi nala Sathana a nga swi twa kumbe a nga swi lemuka hi kereke ya wena. Haleluya! Distraction leyi a nga yi pulana leswaku yi va kona eka December leyi hi nga le ka yona a yi nge humeleli aka kereke ya wena. A yi nge humeleli na le kaya ka wena. Ku na lava va nga swi twa. Aleluya! Ende vo ho to swi twa ku ya emahlweni. Loko va swi twa a ku na distraction leyi va nga ta yi khoma. For no weapon aka vana va mina yi nga ta humelela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Aleluya! Yi ri Heroda a swi twa hi timhaka ta ku tswariwa ka Hosi ya hina Yesu Kreste, na vatirhi-kulobye va yena va swi twa va khunguvanyeka, va ho to khunguvanyeka ku ya emahlweni, na ti-all night prayer to ho to va kona, na micato yo ho to va kona, na le mavabyini ho to hola. Na vafundhisi swo to va rhayisa Xikwembu va ta khunguvanyeka va ze va nghena hansi ka misava, va ta khunguvanyeka Yesu a za vuya hi ya emahlweni na gospele. Va Heroda va ri kona na vaprista lavakulu va ri kona, vaprista va vavasati, vaprista va vavanuna, hi ya emahlweni na gospele, a hi yimisi nchumu. Praise the Lord. Alleluya, alleluya. Va tshuka man'wana xe leswi swi nga kona lahawani ko tshwa ku na n'wana wa koho i mfundhisi, xi ta endla xona, i ta ya emahlweni a haxa gospel va ri kona. Va tshikeni va tshuka, i nkarhi wa vona wo tshuka. Loko va tshuka, hina hi ya emahlweni. I vusiku bya celebration. A hi karhi hi lwisiwa from January ku ta fika sweswi, mara the fact ya ku mina na wena ha hanya, ha celebrate. Hi celebrate a ri kona Heroda, hi celebrate vaprista va ri kona, hi ya amahlweni in the name of Jesus. Hallelujah, amen. Hambi profeta leswi nandza wa Xikwembu a va karhi va byi vula swi hi komba kahle ku ku na vaprista na Vaheroda lava a va nga tshuka. Halleluya! A hi va tshikiseni sweswo va tshuka, hina ya kwini? Hi ya emahlweni. Leswi swi nga sungula hi Hosi Xikwembu, a ku na la nga ta swi pfala, swi ta ya emahlweni. I mani la nga ta vula ndzhukano eka n'wana wa Xikwembu loko Xikwembu xi nga pfumelanga swi endlekaka? Hikuva makhombo na mikateko swi le ka Hosi Xikwembu, hi xona xi swi pfumelelaka. Lamentation chapter 3 verse 37 and 38. Hallelujah. Praise the Lord. Ku na vanhu lava nga le ku tshukeni, i nkarhi wa vona wo tshuka. Loko va tshuka, hina hi ya mahlweni na xikhongelo, hi ya mahlweni na all night prayer, hi ya mahlweni na ti-home cell, hi ya mahlweni na xikhongelo xa le ka WhatsApp. A hi yimi, hi ya emahlweni. A hi no va Heroda va ta va kona, mara a va hi yimisi, hi ya emahlweni. A hi beleni Yesu Kreste mavoko. Halleluya! Yi ri a hlengeleta vaprista lavakulu hinkwavo ni vatsari va tiko, a va vutisa a ku, Xana Mesiya u fanele ku ya velekiwa kwihi xana? Amen. Halleluya! Mesiya u fanekele ku ya velekiwa. I pray ku ri moya wa Xikwembu wu protecta munhu un'wana na un'wana loyi va nga le ku lavalaviseni hi timhaka ta vutomi bya yena. Xikwembu a xi hlayisi mbilu yin'wana na yin'wana, moya wun'wana na wun'wana lowu Sathana a nga le ku hanteni vusiku na nanhlikani. Hlayisekani hi vito ra matimba ra Yesu. Loko mi famba xitarateni, hlayisekani. Loko yi nghena ka movha, hlayiseka. Loko yi tlele na vusiku, hlayiseka. Loko yi ya kerekeni, hlayiseka. Moya wa Xikwembu wu yi hlayiseki. Yi rhanga etleni, muhlayisi wa Israyele a nga pfumeli nenge wa mina wu rhetemuka. U tshembekile, a tshembeke evuton'wini bya wena, a tshembeke eka ndyangu wa ka n'wina, a tshembeke kereke ya wena, a tshembeke ka tiko ra hina, a tshembeke ka rihanyo ra mina, ko a nga etleli. In the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah. Yi kwihi hosi ya Vayuda leyi velekiweke? Amen. A claim ku lava ku ya yi gandzela. Ku na vanhu lava nga le ku pretendeni leswaku va yima na hina va ri karhi va nga yimi na hina hi ri va khomisiwa tingana hi vito ra matimba ra Yesu. Va tata va landzelela hi ma va landzelela mara Xikwembu xi ta va hangalasa hi tindlela to hambanahambana. Mfumo wun'wana na wun'wanyani namuntlha wa hangalasiwa hi vito ra Yesu. Gathering yin'wana na yin'wana ya hangalasiwa hi vito ra Yesu. Gathering yin'wana hambi na na nhlikani ya hangalasiwa hi vito ra Yesu. Mavito ya hina a ka ha vulavuriwi hi wona, a ka ha xuxiwi hi wona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Aleluya, amen. Yi kwihi hosi ya Vayuda leyi na yona yi velekiweke? Va claim-a leswaku va lava ku ya yi gandzela, va la ta dlaya N'wana wa Xikwembu. Ho ni ku byela ku Xikwembu xi ta hi hlayisa hi vito ra matimba ra Yesu. Xi ta hi humelerisa hi vito ra matimba ra Yesu. Le lo biha ku hi nge fiki hi ta fika hi vito ra Yesu. Le va ku hi nge humeleli hi ta humelela hi vito ra Yesu. Haleluya! Hikwalaho nkulu hi loyi a nga le ka mina ku tlula loyi a nga le misaveni. Haleluya! A hi beleni Yesu Kreste mavoko. Ku na vanhu lava ndlongeti va yima na hina. Swin'wana swa swoho ni swi experience nandza wa Xikwembu va ringetile ku kombisa ni vula ku ni dyondzile praise the Lord. Na sweswi na ha dyondza munhu especially munhu lowu va nge i muzalwana i Mukreste we are dangerous. We are dangerous and ha ti poyila. Haleluya. Hi fanekele hi repenta. Yesu Kreste wa vuya ku nga ri khale. Haleluya. Amen. Yesu Kreste wa vuya ku nga ri khale. Yi ri va n'wi byela va ku emutini u ya velekiwa emutini wa Betlehema wa Yudiya. Amen. Hikuva Hi leswi nga tsariwa hi profeta la nga te, Aleluya! Leswi Xikwembu xi nga swi declare hi vutomi bya wena swi ta humelela loko biha a ri kona. Swi ta humelela na hahani a ri kona. Swi ta humelela na malume va ri kona. Swi ta humelela makhelwani a ri kona. Swi ta humelela na murhangeri wa le kerekeni a karhi a ku lwisa. A ri kona swi ta humelela swi tsariwile hi vaprofeta swi declariwile hi vaprofeta swi vuriwile hi hosi Xikwembu evuton'wini bya wena before i va kona wena Jeremiah praise the Lord ni ku tivile u nga si velekiwa u nga si va kona akhwirini ra mhana wena ni ku endla kumbe ni ku hlawula leswaku ta va muprofeta Haleluya! Loko ve n'wina mi ta va dokodela, hambi Heroda a ri kona, swi ta endlekala hi vito ra Yesu. Loko ku ve n'wina mi ta va mfundhisi, hambi Heroda a ri kona, swi ta endlekala hi vito ra Yesu. Hambi vo ku fambela ndzeni ka kereke, swi ta endla hi vito ra Yesu. Hambi vo ku fambela ka, swi ta endla hi vito ra Yesu. Hambi vo hlengeletana vo va na tiko, swi ta endla hi vito ra Yesu. Thus says the Lord. Amen. Amen. Hi leswi vaprofeta va nga swi profeta. Haleluya. Amen. Hayi leswi voho va nga plana va ku a swi nge leswi vaprofeta va nga profeta swi tlhela swi biwa na xigandlo leswaku u ta va swona swi ta va swona. Amen. Swi ngo teka nkarhi mara swi ta endleka. Remember right the vision. Swi ta languteka swi tela mara swi ta humelela. Swi ta humelela. Make it plain. Lava va hlayaka va hlaya hi ku hatlisa va vona ku humelela ka wena. Amen. Hey, a hi beleni Yesu Kreste mavoko. Hallelujah. Amen. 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 Ha i twa ku vava Sathana la nga kona. Amen. Ho va ku declareni hi ndlela leyi. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Va ku emutini wa Betlehema, emutini wa ka Nkuna, emutini wa ka Chauke, leswaku ta va na mfundhisi, leswi nga tsariwa hi vaprofeta. Amen. Va ku na wena Betlehema, tiko ra Yudiya, A wu ntsongo exikarhi ka tihosi ta Yuda. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Na wena kwala i humaka kona a hi ndhawu leyitsongo, i ndhawu leyikulukumba aka tindhawu leti nga kona. Amen. Remember, hina a hi mincila, hina hi tinhloko. Aleluya. Hina a hi vanhu vo kombela, hi hina vanhu vo nyika. A hi vanhu vo tsandzeka, hi vanhu vo humelela. For hi vahluri hi ku hlurisisa. Na wena Betlehema wa Yudiya a wu ntsongo exikarhi ka vamatiko. Haleluya. Amen. Hi nga tilanguteli ehansi. Hi nga tilanguteli ehansi. Hi nga va yi karhi yi twa pain. U nga tilanguteli ehansi, pfumela leswaku pain yaleyo yi ta famba hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Haleluya. Amen. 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 Yini leswi nga tsari Betlehema tiko ra Yudiya a wu ntsongo exikarhi ka tihosi ta Yuda. Un'wana a nge mina a ni ntsongo. Mina ni ntsongo. Ministry ya mina a hi ntsongo. Ministry ya mina yi Rihanyo ra mina a hi ri ntsongo. Rihanyo ra mina a hi ri Tiko ntsongo. ra mina a hi ri ntsongo. Tiko ra mina a hi ri Ndyangu wa ntsongo. mina a hi ntsongo. Ndyangu wa mina hi wuntsongo. Vana va mina hi vantsongo. Vana va mina hi vantsongo. Mali ya mina a hi ntsongo. Mali ya mina hi yitsongo. Rifuwo ra mina a hi ri ntsongo. Rifuwo ra mina hi Ni na yitsongo. leswo tala. Ni na leswo tala. Hikuva ni na Kreste. Hikuva ni na A hi beleni Kreste. Yesu Kreste mavoko. Hallelujah. Amen. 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 Hi declare leswo tala. Hi declare multiplication. Hi declare ku humelela. A ni lontsongo mina. Amen. Ni munhu wo humelela. Ni tiko ro humelela. Ni kereke yo humelela. Ni tatana wo humelela. Ni mhani wo humelela. A ni lontsongo. Ni ya emahlweni na Yesu Kreste. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Va ku tala va hina va hi vulavulerile, van'wani va hundzile emisaveni, va vulavula swo karhi, u nge humeleli, u nge teki, u nge endli yini yini yini. Haleluya. A hi khomeleli ka swona, hina hi khomelele ku hinkwaswo swa endleka ha Yesu Kreste. Leswi swi nga profetiwa, leswi a nga swi vula hi vutomi bya mina na ha ri ntsongo swi ta humelela. Haleluya. Amen. Amen. Praise the Lord. Hikuva eka wena ku ta huma hosi leyi nga ta fambisa tiko ra mina ra Israyele. Haleluya. Yi ri loko Heroda a vitana tintlhari exihundleni. Amen. A va vutisa nkarhi lowu nyeleti yi nga ta humelela ha wona. Hi ri hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Amen. Ti-meetings hinkwato ta le swihundleni. Haleluya. Amen. Haleluya. Ha ti distracta namuntlha hi vito ra Yesu. Amen. Ti-meeting leti khomiwaka na nhlikani ha ti distracta hi vito ra Yesu. Amen. Ti-meeting leti khomiwaka na vusiku ha ti distracta hi vito ra Yesu. Leti ti endliwaka in the secret place, hembisi ku hava na nchumu lowu nga tumbela mahlweni ka Xikwembu. Hinkwaswo swi lo ntlangandla erivaleni. Hi ri ti-meetings ta le swihundleni ha ti distracta in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 Loko va ha pfula milomu ya vona, a va nambi va pfurile hi ndlela yaleyo. A ya ha pfaleki. A ya ha pfaleki. Vito ra mina ra ha menxiniwi. Kereke ya mina ya ha menxiniwi. Vana va mina va ha menxiniwi. Ndyangu wa mina wa ha menxiniwi. I ri ndzilo eka ti-meetings ta navusiku. I ri ndzilo eka ti-meetings ta valala va hina. We say fire! Fire! In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hayi le ku tweni ka ku vava wa hemba. Swi nge endleki. Amen. Hallelujah. Yi ri a va vutisa nkarhi lowu nyeleti yi nga ta humelela ha wona. Hallelujah. Hi vito ra matimba ra Yesu. Hi ri a va tsandzeki ku pfuka hi nkarhi lowu va faneleke va pfuka hi wona. Amen. Hi vito ra matimba ra Yesu. Ti-meetings ta vona ti nga ha endleka va disconnecta. Hi causa confusion evuton'wini bya vona. In the name of Jesus Christ. Sathana le ku tweni ka ku vava wa hina. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Hallelujah. Hallelujah. Nyeleti ya mina a ku discussiwa ha yona ni. Amen. Calling ya mina ku discussiwi ha yona ni. Vana va mina a ku discussiwi hi vona ni. Amen. Kereke ya mina a ku discussiwi hi vona ni. Amen. N'wana wa mina a ku discussiwi hi yena ni. Amen. Mfundhisi wa mina a ku discussiwi hi yena ni. Amen. Nsati wa mina a ku discussiwi hi yena ni. Amen. Ti-discussion ta vona it's over. Amen. It's over. Amen. Makungu ya vona it's over. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. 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 Hi vulavula ndzilo eka lava yimbelelaka kerekeni. Amen. Hi vulavula ndzilo eka ti-worship team. Amen. Hikuva Sathana i ri hi laha a nghenaka ha kona, a nghena hi vanhu va ku yimbelela, a fika a tlanga hi vona, a tikisela kereke, a tikisela na mlandzo wa Xikwembu, swilo swi nga fambi kereke. Hi ri hi vulavula ndzilo eka lava yimbelelaka. Loko a ku hi la ku athaka swi nga athakeki. In the name of Jesus Christ, ni declare ndzilo wa tilo evuton'wini bya wena. For our God is a consuming fire. Leswi vulaka na hina hi ndzilo loko hi ri ka yena a ha ha kumeki hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hambi hi ku ni khavula hi voko a swi nge hi endli hi vito ra Yesu. Hambi hi ku ni nyika xiwitsi a swi nge hi endli hi vito ra Yesu. Hambi ku ni nyika xithawulani va ku nandza wa Xikwembu hi ta tisula va xiphosesile a swi nge hi endli hi vito ra Yesu. Hambi hi timali ta makhisimusi ya vafundhisi a swi nge endli hi vito ra Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Vanhu va phunghela. Ho tiseriwa tinyiko khisimusi ri hi leri khisimusi nandza wa Xikwembu ku na swona hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. In the name of Jesus. Va Heroda va lava hi ri ndzilo. Amen. Hi ri mulo. Amen. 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 A beni Yesu Kreste mavoko. Va ri nandza wa Xikwembu va ri ka ha sele wun'we. Ni vula nandza wa Xikwembu. Bishop Nkuna va ri ka ha sele wun'we ni feke ni n'wi khongelela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yi ri kutani va famba, kutani a va rhuma eBetlehema, a ku, Fambani mi ya lavisisa xihlangi swinene. Praise the Lord. Se ni lava leswaku hi ku heta nkarhi wu fambile. U ri, Fambani mi ya lavisisa xihlangi swinene. Hallelujah. Kutani loko mi xi kumile, mi ta mi ta ndzi tivisa leswaku na mina ndzi ta ya ndzi ya xi gandzela. Ni ri hi vito ra matimba ra Yesu. Loko va hi lavalava va nge hi kumi. Loko va hi lavalava a va nge hi kumi. Ku sukela namuntlha ku ya emahlweni a va nge hi kumi. A ku na rifu leri nga ta nghena ekaya ka hina December leyi. Eka masiku lama nga sala rifu a ri nge vi kona. Na le xitarateni xa le kaya ri nge vi kona. Na le ka vana va mina ri nge vi kona. Na le ka swifuwo swa mina ri nge vi kona. Na le ka kereke ya mina ri nge vi kona. I mafu hinkwawo ya switshuketa a ya nge humeleli. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hi ri va dlayana hi xivona. Amen. Amen. Va dlayana hi xivona. Oh, yes. Va nghwavana hi xivona. Amen. Va cela magoji ya vona vini. Hina hi vana va Xikwembu a hi dlayiwi. Hina ha hanya. Hi ya emahlweni ha hanya. Hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ni khongela leswaku Xikwembu a xi hi pfuli matihlo eka season leyi hi nga le ka yona. Hi fanekele hi tivonela eka minhlangano leyi nga vaka kona leyi vanhu va nga ta vuya eswilungwini. Haleluya! Amen. A ka ti-gathering leti a hi tivoneleni. Ku na vanhu lava va nga hi tsakeki loko va vona vutomi bya hina, va nga va Heroda, lava chelaka swilo. Swi tekeleni enhlokweni swilo sweswo. Amen. Amen. Haleluya! A hi swi tekeli enhlokweni. Yi ri, A ku famba mi ya lavisisa xihlangi swinene. Hina a ha ha kumeki hi vito ra matimba ra Yesu. Kutani loko mi xi kumile, mi ta ndzi tivisa leswaku na mina ndzi ta ya ndzi ya xi gandzela. Hi hanya na vona vanhu va ku tano vo fana na lavawani. Swin'wanyani van'wani exikarhi ka n'wina mi swi experience-ile na mina ni swi experience-ile. Aleluya. Hi loko va twile marito ya hosi va suka va famba. Kutani nyeleti yoleyo va nga yi vona evuxeni yi va rhangela emahlweni yi ya yima ehenhla ka laha xihlangi a xi ri kona. Loko va vona nyeleti va tsaka hi ku tsaka loku kulukumba ngopfu. Kutani va nghena endlwini, va kuma xihlangi ni mana wa xona, Mariya. Kwalaho va khinsama va xi gandzela, kutani va ntshunxa mindzhwalo ya vona, va xi humesela tinyiko ta nsuku na ta mirhi ya risuna. Praise the Lord. Hallelujah. A hi yimeni hi milenge hi ya khongeleni.